alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Haya pagsalam-sukulan kami, min Tawi-Tawi, atihan ta, ang amin aku anak ku pitu, matatay maibi, na adapun, insya Allah mura-murahan, kita in karandahan, in kalalahan, makapagkila-kila, mapalagu' natu' in manga pamili natu', na iban mura-murahan in duwa tiyaun ini, insya Allah, sampat sin Milikan, they will live happily ever after. Na magsukul in kaamu. Taymaun mu in asawa mu di ha dunya sampay sa aldaw mahuli? Insya Allah. Taymaun mu in asawa mu hi Arlene Sailor Amanat, asawa mu di ha dunya sampay sa aldaw mahuli? Insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Terima sembah sujudku, terimalah doa. Sabab yan, Al-Didat Salih Al-Haj, amura kuman ikabichara ku amuna in kaymu katungud mu, no? Ha kapatut mu madtu pa asawa mu. Ka ikaw bihaun Al-Haj Didat Salih, piyangandulan sin maas hi Arlene Amanat, sabab ikaw in nag-asawa. Ikaw na bihaun in piyangandulan sin maas sin babai, sabab ikaw na in magdihil kaniya, kapanya-panya. Bang in asawa mu, manaw kaw, pamait kaw ha asawa mu. Sabab amu yan in addat sin duwa magtiyaun. Ikaw isab babai, in kapatut mu madtu pa bana mu, ayurahan mu in bana mu. Apabila laung niya in bana mu naghinang atawa nagtrabaho, na suukun mu in bana mu, iban idihil mu isab unu in kapatut mu madtu pa bana mu. Dahun mu siya uyum katawa in bana mu, supaya marayaw in paglasa-lasa sin duwa magtiyaun, magkasi-lasa. Sabab in hutbatun nikah ini, bisan pa unuhun ta in pagpataud ta sin hutbatun nikah, bang duwa magtiyaun, duun kanila in maghambuuk, bang di' maghambuuk, sila in sabab na subay pangayuun ta pa Tuhan in sila duwa maghambuuk sabab suratan nila duwa sin pangayuun kulang. Magkasi-lasa in magtiyaun, in kapatut mu, Al-Didat, at tumanun mu in kaymu kapatut madtu pa asawa mu. Ikaw isab babai, hinangun mu in kapatut mu madtu ha bana mu, labi awla na bang awn na kaniyu mataud anak. Kapatut sin babai in mag-ayura ha manga anak. Kapatut sin babai manglawag usaha kabuhianan supaya mabuhi' in pamilya.